Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. O na ti ken taxura karagandinŋa gelli Yusufu kasetinŋa. Wa demay murno Allah. Ken Nabila Yaquba, a ina kubure dabari. A ina kubure dabari. A ga tini ke da kushmar. Lemine yani. Tunu ŋa ina xa, tunu jama ŋa ina xata. Gundungullu ŋa worno da batte. A toxono, a toxono an ken pinnan bali ke. Xa da toxono a ku hoɲa to ko xa lato bakkay, xa lato bakkay. Xa da toxono. Xa da toxono a kun pinnan balinu ko. Xa da toxono hoɲa to ko. Xa hatay. An ke li toxondo di. An ke li toxondi lemme. An ke li toxondo di. An do korosi. An moxonto. An moxonto ya lemme. An moxonto. An ke li toxondo di. N paba. N paba. A toxono, hatay. Maxa, maxa toro. Xa maxa toro. Ni manke Yaqub. Wuli, wuli, giri, giri, giri. Man care ya Allah nabi ɲime. An da kubure ŋa riba. N da n xanne mugu ŋa kompo bane ke di. Yabo. N da ke kube ŋar kubure. N da jama ɲaŋari. Gelli hoɲa tunŋa ga na lemine go xata. Awa, gundungullu kuttinto lemine ke i da yirendi gumba gille noxondi. Yo amunda na yiga. Koni ke lemine. Yala n da tuba. A ɲi ga latinŋa. Ma ya ga laxo ŋari. Xa a bangindaŋani. An tini Yusuf me ɲani wudo giloy di. Sikka su nta di, nanti Alla na ɲaŋa ke kure tu. Ken palle, an ma yi an do tampindini konto, an ma yi. Balawu do musiba wa yi na Yaquba dunkonŋo dugu de. معاذ الله أن يطلب السوء لأحد من عباده. Ana Alla n cenonta na bone kiɲa sere su yi. إنهم بعض عباده الذين Xa komo ɲugono ana setane, a walla do setane. ويحفرون الحفر للإيقاع. I na gumban bajani waxinu ladi. An ga n caga da xenqe ke ɲa siren ŋa, an na kata am kilun taxundini. En kama Alla. N di n jikken cembe nan ke ŋa Alla. Tere su n di jikken cembe nda Alla, an da sembende hoxore. Kabako. Jad, Ashir. Axa ma kule xanne mu kan konpe ke dori, ayi. O ku tumunto ɲa ɲi xenqondi, o ga xirindini, o ma ho mugu. Nke wulli honne, n cage xenqene. Nke ga yan wulli wuri, a ga haba ɲa i na n kuli, a ɲa i na kuburi a ŋari. N ga da wulli biranbe, a ti da lemunu turu 10 a ŋari, ga da lemine go xata. Ken pale da yirendi kummendi. A ga haba giri wuron naxanen di, a joppa ga Yusufu sumbu sumbuni. Yala a da ke lemine tuba? A ti ma yaxa laxu ŋari, xa sikka su nta di Yusufa ni. Ken pale a ga haba ma gilli place ŋa na yin ko lancu sana a nene nene. Ken ga na Yusufu. Sikka su nta di kun tunu ɲa no koy. Ken ni soyinte hi ɲa ga kun na ɲa tunu ŋa ga haba yaxe ŋa kundi. Mana xay lantaxunu ke xa maxa. Yaxuba di n xibari nanti da ŋari i kundi lemunu 10, tunu 10, i ga i na leminen xataye da seri kummendi. Ke heti hobure yo, ke ko heti hobure yo. Manna ŋa bale ha. Yaxuba do renmu ŋari nanti tunu ɲa ni ke liŋa n kenda. An ke ŋa tini ken peti hobure. Kun tunu siru ɲa ni. Ku benu ga Yusufu yigana. Sere buri marace. O renmu nan xa yonke yonkene. In xa sobene. Na yaxe mundu Yusufu xibaren ŋa. Subhanallah. A xa ra ŋari. A xa ra mugu hibe gani. A xa ra mugu hibe gani. Ha? Ti a kenda ku tunu 10 ŋari. I ga lemine go xatana. A be ɲi me sikki di. Xoron daga doro, xoron daga doro. Man care? أنا أعلم بالذي Ŋa te hibe ga i na ɲa. A ken na Yusufa toxon ko nurondo kencu. A na ŋari xenqon xadi. A na wutu di du yande da noxo su. An da xenqe wuronda a na wari karanŋa. O kun ta tu hibe gani, a ga, o haba ga da hibe ŋari. Yusufu konpen ta maxa, sagen ta maxa, ken ɲa na da ga da, a da ga da, an da da noxo ba na saxundi karanŋa. لقد رآنا فيما يرى النائم على هيئة A do ŋari a xenqon di, o ga xoy tunu moxo, Yusufu bitine ke sababu danŋa. السلام عليكم. Kisen ŋa an kanma baba. يتوجب عليكم أن تكفوا عن A xa n xa soron digamun toxono. التي يقولها البعض. Xa ra soron digamun toxono. لقد قالت أمي إنك رأيتنا في منامك على هيئة Ma tan do ŋari an xenqente o wa xoy tunu moxo ga i na xeni Yusufu. لقد رأيت Nda ŋari. في المنام بضعة ذئاب تهاجم. N xenqon di, tunan groupe, i ga i na xenu leminen ŋa. ولا كان الولد يشبه أخاكم. Lemine ke da xa wa ke an bana. لم أتمكن أساسا من رؤية وجه الولد في Ma ye katta lemine ke yaxo ŋa le xenqon di. ونحن أيضا 10. O ko xan 10 ay. O kun leɲugu 10 ay. أنا لم Nke ma tunu ku jate de, mi jaten koni. فكيف لكم أن تقولوا إنهم A kun tini kamo ti 10 ni. أنا أحب Nke a xa sumunda. فردا فردا. Ŋa xa bane bane. ولطالما كنت شاكرا لجهودكم. A xa ga duru xote be nda xa nari ken kamma, ŋa a valeur lo. أعجز عن أن أجلس يهوذا وهو الفتى. Xa lanta yi Yahuza taxuni ntan kamma, a ken be gani soma ŋa, ha? هل أستطيع؟ A ken ko a xa xoro ken da. عندما كنت Axa xa ga ɲi lemuni biranbe, ɲa xa taxundini tanun kamma. كنت أجلسكم في حجري وأضجعكم Ɲa xa saxundini karanŋa. في حينه أمكنكم أن تنعموا Ken bire axa da haben neman kita. الأب والأم. لكن يوسف Axa da man xa neman kita. Xa Yusufu di i wa ke manti kun maxa. إنه ليسوءني أن أرى أبنائي الأبطال ينزلون أنفسهم منزلة Anta a di kinŋa ni leɲugu xoronŋa de, ku benu gi ɲana xoy lemine bitine moxo. عشير. Jihad Ashir. اسألا أمكما ولتخبركما كيف دللتكما. Xa da xa ma tirindi wuri n ga da xa nene moxo be. Nke ɲi ɲaxonŋa. Nda ŋari, an da n kitelli ŋa xa jadi kamani ke xa n ko lancusa. لقد سبق لي أن قلت Nda ko na xa nan xaso. إن أقوالكم وأفكاركم تفوح من Nanti axa digamu ku da axa gollu ku hasidaxunŋa bakke. Ken ya gelli seytaane yi. لا تسمحوا للنميمة Xa maxa dunŋe soro ware menu na xa ware me, na xa da xa waxi ŋara me. أولادي. N paba. نحن نحب أن يلعب يوسف. O ko am da Yusufu n canga do batte, mana ŋa ta dunŋe ken. لا أرى مانعا. Ho nta kabana Yusufu n canga da xa batte. فيوسف هو Axa waxi ɲani Yusufu yi. لماذا لا Mayne, axa da garante sangana do me. لا ريب عندي أنه سيفرح. Sikka su nta di, a wa ɲaxalina da xa nda sanga do me. إذن فأنت تسمح. Idan, an ga dunŋeno dangana o do Yusufu n canga. Xa da so da xa nda sanga. Problème su nta ken di. ألا تريدون أن تخرجوا Axa nta mundana sugun buganda lenki bana na i na gani gunnen di. Yampo maxa n paba. Seytaane nda du maske, a warini katiya. Seytaane nda du maske, a warini katiya. يا للروعة. Kabako. يا لهؤلاء الفتيان. Ku lemina siru, ku lemina haramparu. عوفيتم يا Ar na xa tanga. ماذا تفعلون؟ An ken, axa kuna mani ɲaana yere? نحن نغلي الحليب. O ko ay xati ɲa tawndini. من أجل O ira xate minna. Ken ni gandi sire. هلا تستسيغون ضيفا؟ Yala axa nta dungene muke tanan ka axa iba. من أنت؟ An ken ni koy? ومن An limani mundere? أنا من أهالي بعض هذه N ke ni ku debu tinto yigonu sere ɲa yi. الرعاة الذين يخرجون بأغنام. N xa ni naga na ɲandi n dabanu ga bugu saharandi. ولكن ما الذي Man da xa kita? يبدو لي أنكم لستم مسرورين لدخول. Axa ma ɲaxali n ga ra xa kamma de. ولماذا Kan moxo no ga ɲaxali. أنت محق. Tonŋu ŋa n da ŋa. تقول فلا أحد يسر لدخول. Axa su seren ta munda mu kelli do me naxa. أصدقكم بالقول إنني جئت Xa ŋa tonŋun ko naxa nanti do ke karayi. استبد بي الشوق. Wayri ŋa munda n da xa na me ŋariya. وهل تراك Est-ce que an ŋo to wa? Yabo. فجميع سكان هذه Ke kara soron cuwaxatu, wa Yaxuba re muntu annabi ɲimme. إذا لما ذهلت عندما Ya manna an ga kabako an ga do ŋari? لأنني أبصرتكم في Parce que n da xa ŋari ku ɲa di. Axa ma n da xa nta tonŋuni. أمس أبصرتكم N da xa ŋari ku ɲa di wuri. Lenki xosanta da xa yi men ŋari ke ti kabakoy. يسرنا أن A linŋo da an ga da hebe ŋari ku ke da na kono da. لا أخفي عنك. N ta hoxondina xa yi. كانت رؤيا غريبة. Ken ni ku kabakoy. لم أستطع فك Ma katana wure tu. N da ŋari. أنكم Nanta axa kuni waxin 10. تحملون عنكم Axa wa yi na, ewa, tunka ɲugun, n seji ga wutu, a yambante ti kanŋe ŋa lemina bicine wa noxondi. عبيده وهو سيد. An ti na axa kunna komo ɲa, ken na axa yi manke ɲa yi. ثم رأيت Ken pale n da يركب عربة n da lemine ke ŋa da, a wa o toro noxondi, axa ku ɲaana i na hutu ta yi xo hare yugu moxo. N da ŋari a taxu siège ŋa, a da xa siti, a da xa kunciti ti mexen poyinu ŋa. A da xa ɲa nagananu do soxano ɲa yi. An ŋa tu ken kubure a ga da xa toro. Elle n ke daga. N ke daga. Shaytanu la'in. Keni sire ŋarɲaŋe a timen bure. A sanku minne. Batiti bata daga do minne. A ra nta i la tono jaŋeri kondi. A ho minne. Ke mire ŋu ɲaɲa nda toni. O kunta tu ken koy xa. Xa digame ke da hoy go wullin ke noxondi de. Elle a do axi Yusuf ku ke sambana. Kise ŋa n kamma o haba. Kise ŋa n kamma. Kise ŋa xa kamma. Kise ŋa xa kamma. Kise ŋa xa kamma. Kise ŋa xa kamma. Kise ŋa n kamma ya Alla nabi ɲimme. Kise ŋa n kamma. Mani cari? Ŋa nda sere an gaja. Yabo. Alle muku. Mani ya? I di i sugullondin tendi. I da bonondi. N ga di ken na kari kamma. I elle i su xerin kamma nin katu ɲin karni. Yahuza, Shamun, Lawi, xarere. Xarere. Manna xa ga dunŋe, a xa sugun na lo, a soxon no na bonondi. N pawo, Qur'an ten na tamson kabana na gani ŋa. Ken xa kiɲe ke man xaŋe di kundu. Manna xa ga ra kata xa ga ɲa karni. An nan xa a benbugunde ɲaɲani da, an nan tambo tugidi. Ellen ke an pi maxa. Xa koni da ŋani maxa ke me ɲaxa di. Maxa lenki ga dangi. I ti ku ɲani Kanana dunkonŋuyi. Ho gallinŋa da o na ɲana. Ho ra noxu su gallinŋa da no xirino. Konda denŋe nda xa da ŋane, a xa na xa sugullondi sorontenundi. Konda kona xa da nanto ko ani Kanana dunkonŋo ŋa. Kanana kamanŋa. Lemmi. Yampi maxa ti Alla. Ŋa layidu ŋuttana nanti n dabanun taxaro nan tendi. Elle i ga da bone su kiɲa naŋa ŋarna haraxadin kinaŋa. Basi nta ta in paba. Yampo maxa i gunna leme ke. Yusuf. Yusuf lemine. Giri. Wuli. Kisenŋen kamma n paba. Kisenŋen kamma ɲan ciri dare. A ɲa ku ga dabari. Yabo. Ku kaba konte. Elle an kaba konte an ga di n kaba na kebe koni soronda. Hara an paba ga an ta konna da. O ɲi taxun tamson karanŋa. Biren cimma Yusufu ga ti haba danŋa ne n paba. N ke da sanu 11 ŋari, i ga a do kiyen do xaso, i ga ri ni na li sujudi n ke danŋa ni. N di ŋari su yanqanan sujudi n ke danŋa ni. Allahu akbar. Koni ŋuɲen kilunŋa i ga di kine. Ŋuɲen xarlemu. Yusufu ga ɲaana kebe fi qabilil ayyam kotanundi. Biren be Yusufu ga ti haba danŋa ni, e n paba, n ke da sanu 11 ŋari a do kiyen do xaso. N di ŋari, i su sujudi n ke danŋa ni. Alla ga ti lemme so ɲaana debi gume ŋa, ken ta kalla bamba do noxon di. كنت أنظر إلى Ni na sanu ko hay. A do kiye ke da xaso. Biran be an ga di ŋulli. Ya, yaxarin bure ke yaxo ŋa. Ŋarini. Adama hasidaxu ma ɲa. Arno lato hasidaxu ŋa laganto ɲa hasidini. لقد صدق حدسك. An ku ke ɲa tonŋun lemme. عليك ألا تروي. Maxa ke koni sere su da de. ولا سيما. Sikka te an ŋaxini ku maxa koni da de. فهم جهلة. وغرور الشباب يظلم. Ken di ma an ga na ke ɲa lemnaxun du marsay. A wa na in ben kumi sondomun di. وأزواج أبي. Maxa koni sere su da, haram paba yaxu. الخبر بين الناس. Maxa koni sere su da. Yaxarin bure ke a di. إن الشمس التي ستحني رأسها بين يديك في قابل Kiye ke be ga de. ها هي راكعة. I sujudi ŋa, ken ni ke an pagara jimin xurungu ŋa an kane. Xason xa. 11 كوكبا. Ken na ŋa amanu ku kota go i soy. سيأتي يوم تكون فيه. Kota warna ŋa ɲaana sere xore. ووجيها. An ga ɲaana sere daronte sorondo me naxa. ووليا. An ga ɲaana Alla wali goy. Ken kota ŋa. سوف يسجد أمامك أبوان. An cara non pilla sujudi na danŋa, a danŋa, Alla nabi ɲimme lemun cu. وحتى ذلك. Ma ken kota naxa. Maxa nan ke ku ko sere su da. Maxa koni sere su da. A sun taxo an ŋaxini ku danŋa ni. مخافة أن يتولاها. Hasidaxu na maxa da giraga. I ga da palabure ɲa na ŋa ni. Palabure. Dabari bure ba ki ŋaxinun ŋa. Alla nabi ɲimme Yaxuba renmu. لا تغفلن. Maxa mungu setane palabure ŋa lemme. إن الشيطان كان. An na tu setane ni xonni bangante ɲa hadamarenmun danŋa ni. A wa ɲontono kata hubure ŋa. ولو كان ابن. Haranda an ga na nabi ɲimme ɲa. لقد اصطفاك. Alla da an cugandi tonŋunden tonŋu i ya nabi ɲimmaxun danŋa ni. وحباك علم تعبير. A kinindinda ku ŋure konnen ŋa na wure ko soronda. وسيتم نعمته عليك. Alla warni neman timmandan kama do Yaxuba dunkonŋu. Xo a ga ra tirin timmande, an caranon pilli kamma, Isaxa do Ibrahim lenki kane. A ga di neman timmandi kamma. A da annabi ɲimmaxun do i mankaxun kini ya, i ho laqqen ŋa. Hasidaxu. السلام عليكم. Kisen ŋa n kaman paba. Lemme, arna laga hiyande, wa alaikum salam. Xa taxu. سأجلب لك شيئا من N ŋa ri ni ti ɲeni koy go, yanna a goro. إلى أين اصطحبكما؟ N paba da xa ni ga daga minna? ذهبنا معا لزيارة O ni ga daga bugi ma xaburu ɲe. Amma Rahil, o ni ga daga buga xaburu ɲe. ماذا تريد؟ Ma an layi maniya? البارحة نصب يعقوب خليفة. Yaquba di Isa ga batten taxundi. Nte Alla i ken tunu. Maxa n du soxla. O renmun peti, n ke renmun peti, an ke renmun peti. Yusuf Rahil renme ke. N xibari, ko i be ga ɲa. N wulli wurondi, Yaquba a tini Yusuf danŋa ni. Maxa n ku ke koni an ŋa xini ku danŋa ni. An ke ɲaana Alla xey faren ŋa, an ɲaani Isaxa do Ibrahima xey wuttanan ŋa. Hi be ga di n tarun cone biro. An ɲaana, an ga ɲaana, an ŋa xini ku soxo xoren ŋa, an ga ɲaana i manke su kamma. I su a sujudi nan danŋa ni. A ti, ken na ya, ken ɲi me di, a yi xurungu ŋa Yusuf danŋa, wa i na sumbu sumbu. لطالما أحببت أن يكون خليفة يعقوب أحد. N ke da xanu Yaquba saga batten ɲi lenmu yi goni. ولكن متى قضى الله. Xa Alla de xifarun ŋa na kiti hi be, n ke duŋe ti ken ŋa. Laxara ro an ti ke maxa ken di. هل حقا تطيقين فكرة Tonŋun nen tonŋu, an ga duŋene Yusuf ɲa i manko renmun kamma? Dabaren ti maxa wo. Yaquba ga ra ke be ra muru, ŋa indu xayina danŋa. Ŋa muru na xa maxa lini n batte ken xay. N ke ra nta ken ŋa. A wajibo kamma. Laya de, tonŋu ŋa maxa digame ke de. O nan xawo do xayana Alla nabi ɲime Yaquba ra muru honda. Ŋa munda Yusuf waxin kunan duŋe Alla ga ra ke be sugandi kamma. An pakirina loxa. An taxa ho konni laya jondi. Sasa xoni. A wajibo kamma o na hiɲa. Pala bure, wa i na dabar buren kutu. I ga n xa solution me mundunu Yusufi. I ga na plan tracé. إنه يأخذه معه حيث A di wara noxo su an da daga. وإذا نام ليلا حضره يوسف في عالم. Wurondi xadi a na Yusuf ŋari kun xadi. Yahuza. O kunta ta ga da hi be ŋari. Yusuf do kunta bana. Manta maxa, kompenta maxa. Yusuf da ku ŋari. Ken kure, nanta a ɲaana xa su i manko ŋa. الأمر ليس Ken peti hi xote. نسأل يوسف. O na Yusuf tirindi. O na Yusuf me tirindi. Est-ce que an a wa riini ken kona xa da? Yabu? بلى. Yabu? Yusuf nta gare konna abada. سيخبرنا إذا كان حلما. A wa konno da gella ga kuyi hi, a wa konno da. Xoron daga. Yahuza, an moxonto. Ŋara. Yusuf. Yabu ŋaxi. Lere. N xibari. هل تعلم أننا An ga tu nanto wa, o waxi sire ke munda do waxi hinnante Yusuf. Nke xa xa munda a xa su ka manto. A konde Yahuza. متى سأصبح كبيرا؟ Kan bire ni ga xoro noxo a xa xa moxo. أنت كبير. An ken xore ɲani. وتعرف جيدا مقامك. An ga place ntu o kama maxa Yusuf. وعن أي مقام ومنزلة؟ Kan place xa ga konni? عن المنزلة التي أراك الله. Alla ga da place be ko ya ŋa ku noxon. هل تراك نسيت؟ Yala mungu ku ke ya? الذي رأيت. An ga da hibe ŋari wuri. يعجز اللسان عن وصف مدى. Elle nene lantaye o ɲaxalin pakken konni, an dan ke place xore be Alla ga da kinaŋa. Yusuf. هل أخبركم والدنا؟ N paba da a kona xa tinda kuwa ŋari ba? فأنا لم أطلع أحدا غيره. Nke ma sere su koni ku ke da sere ku ke da sere su da. حدثنا أبي بذلك. Ay, o haba ma ken ko na ɲi me an da mugu. وأنا واقف. Ken na ɲi siki kambera ndi n da mugu an di n paba ga négociation kan ga ina wuro ke, a ti na na maxa koni sere su da. ستكون ذا مقام. A wa ti na an ga ɲaana place xore dun ko waxatirin toni. Yala ŋo xibarinte ku de ba? إنك سمعت والدنا يطلب. An da mugu o haba ga murini maxa nanti na maxa koni sere su da ŋani. لا ضير في ذلك. Mantoro nta kendi. O kuna ŋa xiɲa, o ri ya, o da na ɲaxali ke ɲa dome. أنا أعلم كم. Nke a to a xa gi munda moxo be. ولعلكم لن تستحوا إذا ما قصصت. Ken bire, an ta ɲaana ho bire ŋa na wu ke wure kuna xa da. ذلك لا يسعني أن أعصي. Xilla nta n paba wuru ko, ɲamarin coxini. Ti wa katta. يهوذا، سأخبر. Yahuza ŋa koni n paba da ŋa n tanda isa tanga Yusuf katta. كفي عن ذلك دينا. Dina maxa ken koni. يهوذا لا يريد. Yahuda nta ho bire munda ti Yusuf. غايته أنه غضب. A butu a tanne a ga da baxa baxa. لماذا استاء يهوذا؟ Manni Yahuza ga butu kundu? هل قلت شيئا؟ An da digan bure a kada ba? بل امتنعت عن قول ما يرغب. N da a kaba, n di n du kaba na n ku ŋure kada ŋani. أنى لهم أن يعرفوا. I da tu kan moxo tinke kuyi wuri. فلا أحد غير. N paba ga sere su nta tu. سأقول لأبي. Ŋa konni n paba na nanti Yahuza ɲa munda nan katu maxa ken dabari, maxa dabari. Ŋa xinu ɲani nke munda maxa ken dabari. ولا أريد لأبي أن. N paba nda butu tinke sababu ŋa ken ma ɲa. أخبريني دينا. لماذا. Ma ko, a ko n da Dina, manni gen xonni kundu? Manni gen xonni? رغم أن أبانا يقول. Na na n paba tini. إنه على الإخوة. Nanti waxinu nan xa me xanna. In xa me darno. Baliha, Zalfa, Laya. Xa da sobe, xa ri n do ɲeni kolli, n do illelli. Kisen ŋa n kamma. A ri na laxa hiyandi. An kittun pilli kisi. Bale, leti, ewa, yincindi honŋa, o na yinci. Ke yani, ewa, sine ɲilli kurumban po hanaŋa. Xa ra xa na gijun do huncun bugu me di moxo siri, xa na a dabari. Lilemme. N paba. جميع إخوتي يعرفون بشأن. Elle ŋa xini kusudin ku ke wure tu. وكيف علموا؟ I ko n da koni danŋa. N ta tu. لا أعرف. سألوني. I di n tirindi nanti na ku ke wure koni da. N ga ma i jaabi. أغلظوا علي. I da digan xoton koni n da. A ma ti hari di katu, ɲa mutani katu. Baliha. Baliha ni. Balha. Ya, anna mi, naam. A banginda nanti har sasa, an ɲa ne na xonnaxu ken ben kumu ka ke noxondi. Nda n kuru nan wucci gille, wa na kuru baka ke ŋa. Xa banginda nanti an na i nan ke kille, ke kille a bara mangari kankari maxa. Nta to an ga la hibe konni, Alla nabi ɲimme. Nke be barinte ɲa ni. Wuri ŋu ya ɲa tete ŋa. Yusuf ɲi di n batte. Yusuf da ku ŋari nda wure kada. Sere su ma ke xibare mugu an ga he. Sere su ra ma o xibare ke mugu a ga nta nke. Wuri, nke xenxente ɲa ni. An ga gare ɲa konni. Alla kala ga bakano. Wuri, nda xanne mugu, nda xoxome xanne mugu, nga daga, an da n du xenxendi. A ga da, a ga du xenxendi. Nda tu nanti ma foti dabari. Nda an da ta gabe, an da Zalfa xara marsa nan du batte, na ɲa namimi ŋa. An ga ine, lemu, n condo mu ŋarame. Xa ɲi kuruna. Ŋa n gongona nda sage hillene tatana. Ŋi lemu bosini bakka ŋa. Ŋa n cedini kata an taxura ŋa gundun debe ke ŋa sage nda ɲoŋen do golle ŋa no. Ayi, ayi, ayi. Ŋa lahidu ŋo tanda ya Alla nabi ɲimme nanti n taxa ke ɲaana. N taxa n butundini ŋa xadi lenki ga dangi. Ŋa lada ɲamaren batte. Yampi maxa. Nke nan kome yaxare ɲa yi. Kome jikke sunti ŋa nga he. A ga liŋi nda mburu yere. Xa, maxin cagandi. Maxin cagandi kata fadana i gollen do ɲoŋe ŋa no. Maxin cagandi kata no. لا شك عندي أن الشمس هي Sikka su nta ri ke, ke no habay. Xaso ke no o may. Sanu ku 11 o ko ani. لقد أفرط O habara kelimne nene buru ke ali lema yatiba batara lema maga. Ɲa sababu na ga kuyini nan to kuni komenye. ليس إخوته فقط. Awa xanun bane hete de. بل يرى أبويه. Ani habanu me hilli ŋari saranon pilli kun xa sujidi dangan. اليوم لن يغادر أحد هذا المكان. O nta gilli ke dingira mo gana xibare o to Yusuf xibare ndi. أنا أحب جميع Ŋi lemmun cumunda sikka su nta di. لكن تعلقي بيوسف. N condo men ga jongi Yusufi. منشأه مقامه. Ken ni place be ga Yusufi da Alla banŋe. أتمنى من كل قلبي أن يعي أولادي. Ŋa mundi n condo lemu ku sondo mun cuna ke digame tanga. Sere su maxa ɲonto ho bure. ولكن هل حقا يعتقد يوسف أنه أفضل وأحسن؟ Tongunden tongu Yusuf a simana nanti n paso habani, nanti i wa ɲaana hari kun xay mankenŋa. لقد أصبح يوسف يتوهم. Yusuf ille ke a na wahami ɲaɲa, a na bisiki ɲaɲa. وهذا كله بسبب Ke su ni o haba ga nenene moxo be. وإفراط أمنا في A ga dangi haqa a bonondinde. حتى الآن لماذا يفضل أبونا N ta tu kan moxo ni Yusuf o haba ga Yusuf hasano koy. Yala ho a no, ho an to ku maxa ba hibe ga nta Yusuf maxa. O ko ani famin coro woronŋo wa soxono wa naganeni. O wi tangana baka ewa tunun kambunŋa. O na ewa gallen cenondi, o na ewa naburun ncoben cella. Ke su ka humante o tugene ti ke ay. O habana Yusufa xanna tana, Yusufa xanna. A di waxi. Hasidaxu. هذا الولد أخذ ينسج في أحلامه. Ke lemine joppe sasa ke a ille a na hitana no a ŋa la, a na simmana i ɲaano simman ke ɲa. على هذه الدنيا تمكن من أن يستقبل. Gelli Yusuf ga ri ke duna da, a da sondomun cu hutu katta do, o ku ku place ntaxo ku maxa. O da ke ŋari. هو يتحمل وزر. O habani ke so ay me a ke su conséquence ŋa la, o ra ntaxa kurun ke xibari kam. ولن أقبل بأن أصير. O ra ntaxa dungene, o na ɲa kome yi, a ra hili re mun da, o ku xa nta dungene ke ŋa. Xa o na mani ɲaana. لعلكم أجمل من أن تجرؤوا على. إذن، لكنني أقول. A ku lanta i sagono na koni. Yusufu, an xa kalla. An xa kalla. كلماتك بمنتهى. An da n ku digami dangereux ton de. فلا تستسهل التلفظ. Maxa siga kata seno koy. تريد مني أن أصمت؟ An ga muru nan korwa. اسمعني جيدا، أريد أن أعاقب أبانا. Nan xa nin paba yanga n xata ga da Yusufu nenen buru moxo be. أدفن معه حلمه بالسيادة في باطن. Ke na munda Yusufu ɲa manke ŋuɲe ŋuriya. أنا وإن كنت لا أملك جرأة يهوذا، hari haranda nke anta Yahuza saxoy keme ko ne xa tonŋu ŋa maxa. Nke ra nta accepter ne Yusufu ɲa manke, o na rondi xaburu noxondi. إلى متى يتوجب علينا أن نصبر وأن نجامل O kata kanga xa to gara wa Yusufu sabarini na Yusufu nene o manu do habanu ɲonti. Gelli Yusufu na ri, a wa yi na yaxum cu hutu katte du sondomun cu a munda. Kada xa du gongo. Na Yusuf kari ken ni junubu xoore ɲa de. Sikka su nta laxara koto yangan xatana jahannaba. O da jaten jate. O na tuubi. O na Alla ɲaaga na yan po maxa. O Yusuf karindindenŋa. Alla ni yanpana ɲa hinna na ɲa. A yanpano maxa. Ke yani a golli buru ɲanan co alhalanŋa. I na golli bure ɲa, i na ti wa tuubini. E wa tuubini. O no du sironde, o no du ɲa soro sirunŋa ken palle, o no haba xanen kita ken palle tonŋu. E Alla ga na tuubi lago i xa. Tanu waxati seren ga ra wa tuubinde Alla n kutano nda. O ga ma tuubi ŋa mara wa ɲaana hollanganto ŋa ma laxara kota. Ken bire le melen groupe sundari o wa i bana ti ken ŋa nanti annabi ɲimu lemu i di i waxin kari. Ŋa nda ke digame kunnu ji xa solution to maxa. Mangana solution tana kono hibe o ga ra wa i ke ɲaana hibe ga ti Yahuza kille ke na kari. ما أسهل أن تلعب دور المخالف وأن تتقمص. Haqa su an ke no soxin digame ɲa di. Ewa, ke ta ke solution kino. Lawin ke ŋa, lawin sere sere ŋa. أولسنا نبغي تنبيه الوالد والفوز Yala o nta munda o habano xa xa no ata. Jabu. هذا بديهي. Ken kaba ko ɲa. فنحن نرمي إلى أن يحبنا. O na munda o habano munda. Jabu. إذن يا Yo ŋa xin. افعلوا شيئا لكي لا تقع عينا أبي. O na sora ɲa, solution ɲa na Yusuf la toni bako habay. وبعد فترة من الزمن سينسى. Arni mungu ca le a wo xa xa na. هذا أمر غير Ken hiyarante ɲaana. فأبونا لا يبعد يوسف. O habarante Yusuf la toni bakka de har honne. إذن تعالوا لنفكر في E xoron ci me xibaare ken. فلنتفق أولا على استبعاد خيانة. O na karindinde ke bugo xibarundi holo. O sunge mu kendi. Ken palle. O na kille mundu na la toni bakko habay. Kaseti karagandi ɲamera, inshallah. O na ti no gemundi taxura tana, inshallah. Ken ga ni kaseti tumundi ŋa. Maremu, o na tu nanti hasidaxu a ma ɲa. Hasidi, a na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaana gajallenma ŋa. Wayri Allah ga ti wa kebe ɲaana hasidin cikki ke ɲa nanti ken nta ɲaana. Nanti ken ni hiya nta ɲaana. Elle, Allah ga da kebe ra kutu, hasidin ŋalle ke ɲa contre ŋa. Nanti ken taxa ɲaana, i ke ga ti kebe ke ɲa ɲaana, kebe ga liŋi ke de ke ɲa ɲaana, kebe ga liŋi Allah da ken nta ɲaana. Sere be nda xa nda geri mbanga nan do Allah na ken ni hoxore. Xorona duŋe te Allah ra kutu ŋa. O ga da ho ŋari sere be maxa kota bo na tu nanta kamandan xawa. O na nawara kamma, o na Allah kufa kamma na ho sere ɲo ga da ŋa. Yaxa ŋa ma Allah nawari ken kamma ma kufa, an ta ŋa la kaman contre ɲa, Allah na saga kaman pilla ŋutu moxo tana de hibe gam pasunta ta hana ŋa. Izan kahirin ke ɲimbe a na noxonda a ga ina bikko satu. A ga ina bikko satu. Allah ga ma kaha yimme, a hasidaxu ke na sababu yi, a yimme na kari taban. Izan o ra ku waxinu ŋari, a bangi dangana i di ma, nanti Yusufu yani Yaxuba sage batten ŋa ŋuɲan xotten kamma, i ma duŋe tay. I ma duŋe tay moxo su kamma. Donc, i warni wari Allah contre ŋa. ويمكرون ويمكر الله. I do palaburen ŋa me, Allah xa do palaburen ŋa me. Setane xa wa yi ni yonko yo, ko ga da ke na gana be ŋari, a ga ri katiya setane a na ga da du forme. Yabo, setane la wa du forme ne, na duɲa hare hadamaren cawra ŋa na soro ɲamari kata golli bure ɲaŋe ŋa. I ga ɲamunda na faren kata bakka Makka. I ga daga Daru Nadwa ŋa, Qurayshi i manko i ga daga Daru Nadwa ŋa, i ga me ŋalle ŋa no. Setane da duɲa, wa Najdi xirise go sora ŋa na litaxu kapiya nan ke xari ko haqiri ke xibare di. I da proposition sikki ya ɲa nanti na faren ŋa i na raga na taxe kaso ŋa Makka. Malli na xata baka, malli na kari. Ken bire setane ke giri nan cigi nanti, a ga nda taxe kaso ŋa, a ga na porogoto ko satu lagiran taxa kitene. A ga nda xata baka, nda daga igun forme, a ga xanne maxa na li ko satu lagiran ta kitene. Izan a solution suni na kari. A yandi ɲonto kata ken ŋa gemadi. Nanti na kari, xa fammi xora gume ɲani na kalli kam moxo. I ti sunge madi. 70 go, 70 xabilan xirise Makka noxon, sere su na yugu baane riti, i do ka hana na daga saxuranŋa tanni, suna hopu do me, n da ti baane, n da tini hillo, na yanqanda kamma. A famin ga xoto xoto da, n da 70 xabila gajanna, i lagarni tini na a hore ɲa tuga, na berte, na hore tuga, ke ma kena raqe na saxu. Ken bire, a ko tanninŋa, Alla da fare ɲamara bugu. Ali saxa saxuronŋa, i ga daga i ga ɲamunda na kari. I da xo hambuga yaxunŋa, i da ɲa lini, i da karinde ke yani le. Izan setane, a wa du, a ra wa du maskene na ɲa hadamaren cawranŋa na lihinun bonondi. Sikka sunta ken. Izan haygari, ni du ɲa na ganay. Xa ga a xusanta sanki a batti bane ni ko ɲimena sikka. Ya ga i wa setane maxa, setane wa i ni sondomun pute, ni wara katta golli burenŋa, warni golli bure ke xa dabari. Yo, xa Alla ga ra kebe ra kutu Yusufu dangani, a wa ɲaana kenŋa. Yo, ken ɲa ni, ho su wurnu, Allah subhanahu wa ta'ala ra kutu ɲa kamma, xorondu me ta Allah ra kutu ŋa. Alla ga ra kebe ɲa, ewa, warankane nanti, ewa, nke sare karsa kane, karsa na ɲa ke ayi, ken peti. Alla da hinu la kutu, be su ga di a da taxe ɲanda ke duna di. An nan duŋe ti, Alla taxe be a ga ra ɲanda ŋani. An ga ɲaana soron coxo karinteŋa. Idan ken di may. Na wure kuna xa da sontan xane di toujours a ga wa Muhammad Biyage Tabare Lome, togo jamaane ŋa sare ra xora xore. Ɲoro, Kingi, Malin jamaanen di. O na ti ke yani no gemundi tatana, biiznillah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبيك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.